Based on one particular thing mi nan lɛ ranɛ. Tɛkɛ dhol nan cuali Cäŋ Kuɔth. Cäŋ Kuɔth nyiee mi la lat mi tekɛ YouTube kä tekɛ Nuäär online TV. Yɛn Nuääri go̱o̱rä wä bia support. Min go̱o̱rä wä bia support kɛ jɛ wä ɛn tämɛ tɛ mi gɔaa mi a lɛl ɛnɛ. Ɛn ta̱a̱ nan la kuɛ thok Nuäärä la kuɛ lɛl kä YouTube. Läthɛ wä Nuääri. It taking over ko yɛn go̱o̱rä wä banɛ technology banɛ understand. Tɛkɛ mi cual algorithm. Thok Nuäärä ɛn tämɛ wä bɛ ben kä Google. Ciɛ wä tɛk ram kɛl dholan kɛl mi gɔaa mi ŋäc ŋɔak. Ci mi te dämandan ni kuëë gaŋ ikɛ wä ŋäc jɛ dheni ba cu wä lath. Lakin kä background kä yɛn nɛy ti kɔn ŋäc technology. Google already ŋäc jɛ wä how many people ti la ku kɛn search word Nuäär. Kä Nuäär population mi nindi kä nɛmɛ tɔ diaal ba ku la wä lath. Kä in content so that mi wä ram mi ciek kɛ Doctor Kuëë Gaŋ mi ŋäc nɔmɔ, then bi Google a wä luä. The same thing ciek mi lat kɛ dämban ni Cäŋ Kuɔth. Cäŋ Kuɔth nyɛ mi kui̱ yɛ la lätdɛ la nyuuth na ŋɔak kɛ online Nuer TV or something like that. Ɛnɔ kä YouTube kä jak kä Facebook. Go̱o̱rä wä banɛ support kɛ wä bi thok Nuäärä through jɛ kɛnɛ nɛy diaal kɔn go̱o̱r kɛ wä bi thok Nuäärä bɛ wä nhiam. Bɛ kulɛ te gua̱a̱ mi wëë kɛ jɛ nhiam. Ɛ riet mi go̱o̱rä wä dee la̱r yɛn ɛmɔ mi kui̱ duŋdɛ. Malɛ ka̱n la gua̱a̱ mɔ nin ciɛ la gua̱a̱ mɔ. Ko I've been thinking about this. Ɣän dämandan ni Cäŋ Kuɔth mi ji̱ ram ŋäc jɛ kä online TV, please support him. Ko mi lätdɛ cɛ lät kärɔɔdɛ. Lakin lätdɛ jɛ kɛ kui̱du, kɛ kui̱dä, kɛ kui̱ gan kɔn, kɛ future of Nuer community, kɛ future of Nuer language. Tɔrɔ lätdɛ kɛ ɛ jɛ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee yuɔr nɔmɔ. Ɣän min kulɛ ben kɛ jɛ nɛn. Dɔ̱ŋ cä bi jɛny thi̱n. Min bekɛ tämɛ cäŋɛ dan canɛ rɔ̱dan ben ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö United States, ŋäc kɔn ɛ ɣöö tämɛ tekɛ kɛ election. Election suppose wä derɛ bi tuɔɔk kɛ jɛn pay mɔ bee la pay bäŋuan. But mëë canɛ bi tek riɛk kanɛ la ŋa̱c ko canɛ cu gui̱ni ɣöö ci ɣɔw tek riɛk kä US. But mɛ ken kɛn a la̱r kɔn ɛ kɛn ji̱ US ɣöö election diɛn i̱ ca ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ rikä. Dɔ̱ŋ ŋot ɛ kä ɣöö bikɛ wä kä election. Mi wäkɛ mi ŋot kɛ ɣöö bikɛ wä kä election, okay, that's fine. Kɔn Nuääri, min thiecɛ kä yɛ mi ji̱ ram te kä US. Tɛ mi la cuali independent group. Ci rɔɔdu kɔ align to this party or that party. Yɛn nɛy ti kɔn la independent group kä United States. Go̱o̱nɛ yɛ kɔn nɛy ti kɔn gui̱i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Kä ɣöö kɔn min di̱t ni jɛn ɛ ɣöö Nuäär family mi canɛ nööŋ kɛɛl kɛ ɣöö kɛl mi jiäk ɛlɔ̱ŋ kä kɔn Nuääri. A kui̱ kueny kua̱ri. La kɔn rɔ̱dan kueny kua̱r ti jiäk. I̱ yɔɔ banɛ kulɛ bä wiee. After all, i̱ yɔɔ banɛ kulɛ ni kɔn. Ɛ yɛ ɣä ran cieŋä ɛ ram mi ka̱n wä ɣä ŋa nan tɛ mi lo̱o̱kä jɛ. Cäŋ ram mi gɔaa mi dee kɔn bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bi wä naŋ ni your own personal thing. Bi duŋ wec bi ɛ päl bi wä gui̱i̱ni wä ŋakɛ wä ti nɛy kɛ tɛrɛ. Ŋuäni wä cɛ bi ben. Ko ciɛ gar gua̱a̱r, ciɛ gar näärä, ciɛ gar waydä, ciɛ nɔmɔ yɔk. Ram mɔ canɛ ku nööŋ ko gar waydu, ko gar nääru, ko whatever. Banɛ bɛ wiee kɔn diaal. Ko mɛ bɛ bi latdɔ mi ɛ harm, bɛ harm ni community dan kɔn diaal. So ɣän cä position ni cä lar already. Cä wee dämandan ni Makal ma cuŋ rɔ kä US ɔ mi wanɛ wä kuany. Ci yɛn ji̱ US mi wee a kuany. That's okay. Ɛ your right. Ko you know why kuany yɛn ɛmɔ. Kuɛ la wee kɔn ni ri ŋäc nɛ yɛ kɛ duɔ̱p politic ko wee bia kuäär kä community. Lead community ciɛ wee pure politic ɛn kuanɛ la ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di kɔ̱kiɛn ɔ. But ɛ politic. Kɔn nɛy ti cakɔ makal ŋäc nɔ cakɔ ŋäc ɣöö mi wiaa ɣä kuany thilɛ dääk kɛ kua̱r kɔ̱kiɛn ca dhɔran ca lay down. Ɛ true. It's up to you. Ku la wä ɛn tämɛ bakɔ campaign, bakɔ launch. Kɔn nɛy ti kɔn in la non-US citizen. Kɛ wä ba la̱r yɛ wä kuinyɛ kɔn kuäär mi gɔaa. Cakɔ bi buɔ̱ɔ̱t ba bakɔ lat ni wä kuinyɛ kɔn kuäär mi gɔaa. I think that nɔmɔ ciɛ duer. Ku ɣöö ŋäc kɔn ɛ gɔaa ram mi ya kuany kä US, I mean, kä kɔ kä Canada, for example, ma thil nɛy kuäär kɛɛlɛ, kuɛ the whole Nuer community kuɛ affect. The same yɛn gat US cia mi gɔaa cia la̱t ta̱yɛ kɛ kuäär kɛɛl, which is very good. But min kua̱r yɛ jɛnɛ a ɣöö mi wiaa kɔn la kuinyɛ kua̱r ji̱n ciɛŋ. Malɛ time da wen. Mi wiaa kɔn la kuinyɛ kua̱r ti ji̱n ciɛŋ. Then community dan bɛ ŋot wiee. That's all we are saying. We are saying ɛ ɣöö yɛn now ɛ opportunity for us. Kä Nuer society. Kuinyɛ kɔn kuäär mi gɔaa. But what we see, Makal is not one of them. Why? Ci nɛ la̱r yɛ already. Ci ɣän cä position ɛ cä la̱r. Tɛm la la̱r kɛ Nuääri. Ji̱n mɛ ŋäc yɛ ɣöö ram mɔ ram mi gɔaa puc. Ai wur nan ɛ wur pa̱ny. Ciek nan ɛ ciek mi gɔaa. Nyamɔ dee kuɛn. Dee gatdu jɛ kuɛn. Ji̱ duaar mɔ kɛ nɛy di gɔw. Cia mɛr ma̱c kɛɛl. Kuäär ɛ ma̱c gua̱a̱r nan in ci bo̱th na kun ɛ näk in jiääk. Jɛn gua̱a̱r la ŋa̱c kɛ wuni pa̱ny. Ci rɛ kɛ politic. Cien tämɛ politic ɛ tekä South Sudan ɛ jɛn gua̱a̱r ŋa̱c kɛ wuni Nuääri tin thuɔ̱k thi̱n. Wur mi cɛ lɔcdɛ lɛl kɛ ɣöö thil mi cam kɛ gaat kɛ. Bɛ wä kä jia̱ŋ. Wur mi cɛ lɔcdɛ luär. Bɛ rɔɔdɛ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ bɛ wä ɣa̱ bɛ Nuääri yɛ ku däk. Ba ŋu lɛl. A ku tey. Ɛnɔ. Wur mi cɛ lɔcdɛ luär. Ɛnɔ. Bɛ tɔ diaal tɔ bɛ kɛ lät. So ɣän cual yɛ ɣöö yɛn ɛ kɔt ti kɔn tekä United States. Mi ci gua̱a̱th election mi cɛ cop kuinyɛ kɔn kuäär mi gɔaa. Ku la ɣöö ca kɔn ŋa̱c ɣöö yɛn a cäŋ bi majority of you ba decide ɣöö i̱ ba Makal kuany, thilɛ riɛk. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ ɛ gɔaa mɛ bi wä tuɔɔk after bɛ wä jieni kɔn diaal. Thilɛ riɛk ɛn ɛmɔ ɛ your choice kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy ti kɔn bi bööt. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä wä lät. Ban lɛ jiäk ɛ cäŋnidiɛn kɛ la ɣöö mi ji̱ ram go̱o̱r ɣöö in Nuer community and future of Nuer community kɛ ɣöö gua̱a̱th te kɔn kɛ riɛk thi̱n ɛ leadership. Mi ken kɔn ɛ kɔn correct ɛn duŋ leadership te kɔn kɛ riɛk. Kä the problem, kä the problem ɛ ɣöö gua̱a̱th nan dee kɔn rɔ̱dan correct. Kɛ ɣöö ci ɣän Makal ciɛ kɛl kä rɔɔdɛ kuädɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ni, okay, mi kiriɛ ni ŋa̱c mi ri nɛmɛ guiy bɛ. Te mi wiee kɔn i̱ ja̱a̱ŋ inäk kɛ kɔn. What if Makal most of the advisor rikɛ, for example, mi majority of them kɛ nɛy ti kuɔ align kɛ kumɛ? What can you say about this? Ɛn kɛ luk ciɛ ram mi la diɛɛri kɛ ɣöö i̱ mi wa̱a̱ thuɔ̱k wä lar a ɛ ɣän i̱ ba ŋäc wä lɛl. No. For example, bä i̱ lar one example. Wut i̱ cual i̱ Kɔn Mar kä US. Cɛ nɛn ɛn ɛ jɛn the first person mi lar ɣöö Makal i̱ jɛn ba kuany ɔ. Malɛ i̱ yɔɔ ji̱n dämaari Kɔn yäŋ bilɛ wä gakɛ bä lar nɛmɛ. But ji̱n i̱ ji̱ raan kumɛ. Ɛ ji̱ raan jɛɛni. Yes, ɛ ji̱ Nuɔr kä US. But ɛ ji̱ raan wur mi cual Wi̱i̱ Puɔ̱t. Mi kur ram mi la Nuɔr mi go̱o̱r wee bi dhɔn Nuɔr ɛ kui̱ advice. Deri advice di. Kuɔn te mi te tha̱a̱ŋ nath ti kä US. Rat idiɛn raan kumɛ. Rat idiɛn ɛ pure buɔ̱ny. Rat idiɛn tɛ däär ɛ wanɛ mɔ. But cɛ i̱ go̱o̱r, but yɔp ɛ wee bɛ kɔn bɛ advice kɔn wee rɛ kɔ̱kiɛn. Instead wee bɛ blessing a te kɔn nɛ kä wee te kɔn wi̱i̱ni da̱rɛ bɛ kulɛ lɛl a gɔaa. Ɛn bä nyuɔth one example. Tiet i̱ dämandan ni Gatluak Buɔ̱m Päl. Mi nhɔakä Gatluak Buɔ̱m Päl. Gatluak Buɔ̱m Päl ɛ wee cɛ politic cɛ liŋ ɛ gɔaa. Tiɛt i̱ ta̱a̱ nan la ruac kɛ jɛ bɛ. Mi cɛ wee kuɛ duɔ̱ɔ̱r lar kɛ kui̱ South Sudan. Mi cɛ wee lar duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ South Sudan. La lar ni opinion ni. Kuɔ̱ŋɛ jɛ ɛ raan Ethiopia. Thilɛ sɛ yɛ lɔ̱ŋ. Pär wä kɔn a Gatluak in tämɛ. Ci nɛ dee mɛr get involved kä politic duŋ Ethiopia. No. Whether tɛ ti lat kɛ gɔw gar kɔn kä Ethiopia. Kiɛ tɛ ti lat kɛ jiäk. Di la lar ni opinion du cien la lar one thing wä gari. Development nan ci Kuoth kam buny. Kiɛ development nan ca no̱o̱ŋ raar buny. Ɛŋu thilɛ kɔn thi̱n. That's it. Cɛ dee mɛ wee ŋak jiäkɛ, ŋak gɔakɛ, ŋak, no. Ko I have nothing to do with it. Gaat kɔn te kä Ethiopia. Yes, kɛ Nuɔri cɛ ri ɣä. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ my best friend. Ci raan dee mɛr jiö i̱ ma lät yɛn ɛmɔ tɛ mi jiäk kä yɛ. Politically. But privately, dee nɛ wä ruac kɔn raan dee jiök wä dee yɛn lɛl nɛ, dee yɛn lɛl nɛ. A jɛn bä cäri yɛn gar kɔn te kä United States. Nɛmɛ tiɛt rɛy dee gɔaa bä. Nɔmɔ nhɔac jɔak Gatluak Buɔ̱m Päl. Kä jɛn ta̱a̱ la na la lään kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ji̱n. Yes, mi ci Kuoth kɔn moc kɛ muc. Mi cuali ɣöö banɛ te wi̱i̱ni da̱a̱r rɛw. We have to be very careful. Ciɛ ruac Gatkuɔth, for example, tɛkɛ role mi di̱i̱t in tämɛ mi kuɛ play kä politic duŋ Ethiopia. Ko cɔl rɔɔdɛ i̱ bäny. And again, nä na kä South Sudan, cɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ. Mi riɛ guiy ni mɔ gɔaa. Ɛn gaat Gatkuɔth tämɛ ni lo̱l kɛnɛ ruɛy. Tekɛ hotel ti di̱t. Kä Gambɛlɛ, ala buny. Kä kɛ tin, ca rɔ mat ja̱a̱ŋ kui̱ mi. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, kɛ ja̱a̱ŋ, kiɛ kɛ buny. Go̱rɛ wä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ ca̱r agɔaa. Ku la wä ciɛ jɛn wä thi̱n jiɔni yɛ kɔn next week. Ba kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl, ɛ wä Nuɔ̱ɔ̱r jäl kɛl, ɛ Nuɔ̱ɔ̱r kueny kɛ kuäär mi gɔaa. Bakɔ campaign mɔ bakɔ lɔny. Mi ji̱ ram dee nɛy luä, go̱o̱r nɛy $20 ku. Bakɔ gimiɛni bakɔ käm raar. Gimiɛni tɔrɔ bakɔ käm raar kä Ethiopia, bakɔ käm raar kä Kenya, bakɔ käm raar kä Sudan, bakɔ käm raar kä Uganda. But go̱o̱r nɛy